מיט א יאר צוריק האב איך ליידער פארלוירן א שוועסטער, וואס מיין שוועסטער איז אלט געווען אינגאנצן נאכנישט קיין 34 יאר. מיין שוועסטער איז געווארן דייעגנאזט מיט די ביטערע מחלה 10 יאר פריערט. א מאמע פון דריי פיצלעך קינדער, פאר 24 יאר אלט. זי האט געוואוינט אין מאנטריאל, און מ'האט אנגעהויבן ארומצוגיין מיט דאקטוירים. מורי ורבותי, ס'זאגט זיך היינט 10 יאר שפעטער, יעדע דאקטער וואס האט איר גענומען איר קעיס, איז כמעט נישט געווען קיין איין דאקטער וואס האט געגעבן פאר די פרוי מער ווי זעקס חדשים. כולם פה אחד. ס'האט זיך געוויזן גרויסע ניסים און גרויס רחמים. מיין שוועסטער עליה השלום איז געוועזן א מורא'דיגע שטארקע בעלת בטחון און בעלת אמונה. ווי ס'זאגט די יסוד העבודה ויהיו חיי שרה מאה שנה ושבע שנים ועשרים שנה, זאגט רש"י כולם שווים לטובה, זאגט ער אלעס איז ביי איר געווען לטובה, דאס איז פשט כולם שווים לטובה. מיין שוועסטער האט זיך נישט מייאש געווען, ווייל גרויסע דאקטוירים האבן איר נישט געוואלט טריטן, איז זי געלאפן צו קלענערע און צו נאך קלענערע, און בעיסיקלי וויאזוי מען זאגט אין אמעריקע איז, שי וואס א טעסט. יעדע נייע מעדיקעישאן וואס איז ארויסגעקומען האט מען אויף איר געטעסט. מוריי ורבותי, זעקס יאר שפעטער איז נעבעך די מחלה ארומגעפארן ביי איר און זי איז געווארן נעבעך דייעגנאוזד נאכן זיך ארויסדרייען פון איינס און פון צווייטע און פון די דריטע. איז נעבעך געווארן דייעגנאזט מיט א ברעין טומער, זייער א סעוויער ברעין טומער. זי איז אדורך סורדזשערי נאך סורדזשערי, ביז דריי א האלב יאר צוריק. אלע דאקטוירים אין מאנטריאל האבן מחליט געווען עד כאן. די פרוי קאסט פאר די מעדיקל סיסטעם צענדליגע און הונדערטער טויזענטער דאלערס, דער איז נאו פוינט. מיין שוועסטער האט זיך אויסגעדרייט, זי איז געקומען דא קיין אמעריקע ווי א פרעמדע פרוי פון מאנטריאל, און צו וועמען ווענדט מען זיך אויב נישט צו RCCS? איך האב קיינמאל נישט פארגעסן דעם טעלעפאן קאל וואס איך האב באקומען פון איינע פון די עסקנים, און זיי האבן מיך געפרעגט, יונתן, וואס טוט מען דא? האט באצאלט א פאליסי פאר איר. זי איז אריין אין מעמאריעל צו איינער פון די גרעסטע דאקטוירים, און די דאקטאר האט געזאגט, מיסעס, ליוו יור לייף אין פיס פאר די לעסט טרי מאנטס אוו יור לייף, דאנט וועיסט אור טיים. באט שי דידנט גיוו אפ. דאס איז געווען חודש אדר. חודש תמוז האט איר ערשטע קינד געדארפט האבן בר מצוה. זי זאגט, דאקטער, מיי פירסט סאן איז געטינג בר מצוה אין אבאוט פאר מאנטס. אלל איי וואנט איז מעיק דיס בר מצוה. און די דאקטער האט איר דעמאלטס געזאגט, איי וויש איי קוד טעל יו דעט יו גאנא מעיק איט. מוריי ורבותי, רופא חולים האט באצאלט א פאליסי און זי איז געווארן געטריט. אבער איך וועל ענדיגן דא מיט איין מעשה און איי'ל פיניש. די מעשה וואס איך גיי ענק דערציילן האט פאסירט אין באסטאן מעדיקל סענטער, ווען די העד פון די איי סי יו איז א פרומע דאקטער, ער הייסט דאקטער לעבאוויטש. די דאקטער לעבאוויטש איז געזעצן אין איי סי יו, אינמיטן איז אריינגעקומען א קאל אויפן סיסטעם אז ס'איז דא א קאוד בלו אין די קאפעטיריע, דאס מיינט א קארדיאק ארעסט, לא עלינו ולא עליכם, זייער א שווערע הארץ אטאק, אין די קאפעטיריע אויפן פערדן שטאק. דער דאקטער האט געכאפט הענט און פיס אין די מאשינען וואס ער האט געהאט, און ער איז ארויפגעלאפן מיטן עלעוועיטאר, ווען ער איז אנגעקומען אהין האט ער געטראפן דארטן א יונגע פרוי ליגן אויפן פלאר, און ס'איז שוין געווען דארטן א גאנצע סטעף פון דאקטוירים, מ'האט געארבעט מיט סי פי אר אהער און אהין, און ער קומט אן און ער פרעגט דאקטערס וואטס גאוינג אן? זאגט ער ווי אר טרייאינג פאר די פעסט פייוו מינוטס, מען געבט און מען קוועטשט און מען זעצט און מיט מעדיקעישן, ס'גייט נישט, נישטא. דאקטער לעבאוויטש האט געזאגט לעט מי טריי. דאקטער לעבאוויטש איז צוגעגאנגען צו דעם חולה, ער האט זיך גענומען ארבעטן, ער האט אריין געשטאכן כל מיני זאכן ס'זאל צוריק אויפוועקן דעם הארץ, און ס'איז נישט געגאנגען. די אנדערע דאקטוירים האבן געזאגט ס'איז סתם א שאד, ס'איז ליידער ליידער דערנאך, אבער דאקטער לעבאוויטש האט געזאגט לעט מי טריי וואן מאר טיים. ער טאפט, נאו פולס. א פרומע דאקטער, זעט זיך אויס ער האט גענומען די הצלה'ס פאליסי, יו דאנט גיוו אפ. און ער האט געטרייט נאכאמאל, און נאך עלעקטריק שאק, און נאך א מעדיקעישן, און אופס, עפעס האט ער געפילט, און ער האט צוריקגעברענגט די פרוי. מען האט אריינגעלייגט די פרוי אין ICU, צוויי וואכן שפעטער, ריקאווערי, ליגט שוין אויבן אין א נארמאלע רום, און די לעידי האט געבעטן אז זי וויל טרעפן דעם דאקטער וואס האט איר געראטעוועט. דאקטער לעבאוויטש איז געווען א פרומע איד, ער איז א פרומע איד, ער האט געטראכט ביי זיך, וואס האב איך ארויפצוגיין אויבן? די פרוי זאל מיך באדאנקען? ס'איז מיין תפקיד, איך בין א דאקטער, ניתנה רשות לרופא לרפאות. שפעטער האט ער געטראכט, איך האב א קאמערע אויף מיין קאפ, ס'איז א גוי'אישע פאציענט, אפשר וועט ארויסקומען פון דעם א קידוש השם אז איך וועל ארויפגיין אויבן. ער איז ארויפגעגאנגען צו דעם פאציענט, און אזוי ווי ער איז אריינגעקומען האט דער פעישענט געזאגט פארן דאקטער די ווערטער, דאקטער ליבאוויץ, וואט שוד איי טעל יו, טענק יו? טענק יו זאגט מען פאר איינעם וואס האלט דיר אפן די טיר ווען ער גייט ארויס. טענק יו זאגט מען פאר איינעם וואס באקומסט א שאפינג בעג אין א גראסערי. איי שוד טעל יו טענק יו? דאקטער ליבאוויץ, איי קענאט טענק יו. איין זאך וואס איך וועל דיר יא זאגן, איך בין א יונגע מאמע מיט דריי קליינע קינדער. פון היינט און ווייטער, ווען איך וועל ארויסגיין אין מיין שטוב, ווען איך וועל אויפשטיין צופרי און אויפוועקן מיין קינד, וועל איך זאגן טענק יו דאקטער ליבאוויץ. ווען איך וועל ארויסגיין אויף א שפאנציר, וועל איך זאגן טענק יו דאקטער ליבאוויץ. און אין מעני יערס פרום נאו, ווען איי וואנא, ווען איים גאנא וואק דעם דאון די אייל, איים גאוינג טו סעי טענק יו דאקטער ליבאוויץ. מוריי ורבותי, יעדער נדבן וואס זיצט דא היינט ביינאכט, ווען ער גייט ארויס באקומט ער נישט קיין טענק יו פון RCCS. זאלט עטס וויסן אז מארגן אינדערפרי איז דא א מאמע וואס גייט נאך איינמאל אראפ מיטן באס און זי זאגט נאכאמאל טענק יו RCCS. מארגן אינדערפרי איז דא נאך א יונגל וואס גייט אין חדר זאגן שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד און זאגט נאכאמאל טענק יו RCCS. און ס'קומט באלד די הייליגע יום טוב שבועות, עט זיין נאכאמאל א טאטע וואס לייגט אן אונטערן טלית א קינד ביי ברכת כהנים און ער וועט זאגן נאכאמאל טענק יו RCCS. און מוריי ורבותי פאר ווען איך בין אריינגעקומען האב איך געטראכט אויסצולעשן מיין פאון אדער נישט אויסצולעשן מיין פאון, אבער כ'האב עס געלאזט אנגעצינדן. און איי העוו טו ריעד יו א מעסעדזש וואס יעדער איז אינווייטעד עס צו זען. כ'גיי עס לייענען יעצט צום דריטן מאל, מיינע הענט ציטערט ווען איך האב עס באקומען. מיסטער יונתן שווארטץ, אר יו ביי די RCCS דינער? איף יו אר, פליז סעי א פיו ווארדס, יו קען טענק דעם, דעי העלפד מי וויט פעישענטס עדוואקעסי, מיי אינשורענס דידנט וואנט טו קאווער טערטי טאוזענט דאלערס, RCCS פאט אוט, גאט מיי אינשורענס טו קאווער איט, דיד איט ווערי פראפעשענעל, פראם עי ווערי יונג מאדער. מוריי ורבותי, כ'ווייס נישט ווער ס'איז. איין זאך וואס איך קען ענק זאגן, ווער ס'וואקט ארויס פון דא, גייט נישט באקומען איין יישר כח, נאר וועט באקומען אין מעני מעני יערס טו קאם נאך צענדליגע יישר כח'ס. אין די נאמען פון מיין שוועסטער וויל איך אויכעט זאגן א גרויסן יישר כח אז זי האט דערלעבט די בר מצוה פון איר זון אזוי ווי ס'איז געווען איר וויש. איין יישר כח און מוריי ורבותי עגענסט אלל אדס. נישט איין בר מצוה האט זי דערלעבט, נאר צוויי בר מצוות האט זי דערלעבט, פונקט אנדערטהאלבן יאר צוריק האט זי דערלעבט נאך א בר מצוה, טענק יו RCCS, טענק יו.